Pagmaulud yan, timagna' sa 4th century na in agama. 1st century, panahun sin Nabi Muhammad. Okay? 2nd century, panahun sin manga sahaba. 3rd century, amuna ini panahun sin manga upat mazhab. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Hanbali. Ika-3rd century sila. Hawnu timagna' in maulud? 4th century. 4th century. Hangkan na, wala' nakapagmaulud in sahaba, wala' nakapagmaulud in manga upat mazhab. Hawnu? Timagna' sa 4th century na sa manga Shia sa Egypt. Imiyan niya in manga magmaulud yaun Shia. Shia, kay timagna' Shia. Allahu Akbar. Tumtuma niyu ha. Pagdatung sin 7th century, amuna yan in kimanat na sa dunya. Kimanat na sa dunya, subangan sadlupan. Kimanat na sa 7th century. Timpu ni Malik, siya in imam sa Madina. Si Malik, apruban niya in unu in hinang sin tau Madina laung niya dalil. Basic sa pag-agama. Unu in hinang sin tau Madina, sa timpu ni Malik, laung ni Malik, ebidensya. Sa' imining niya in agama correct. Maskin hambuuk ka tau Madina wala'. Wala' nagmaulud. Sa timpu ni Malik, ikatulu ka century na, ina. Hangkan na yan, umabaya' ku sa di' kaw malawas sa agama, in kawaan mu sa basic sa pag-agama, timpu sin Nabi Muhammad, timpu sin manga sahaba, timpu sin upat mazhab. Di' na kaw malaw. Siyu in ulama mamung, in upat mazhab awn nagmaulud kaniya putingan, di' magpakikaputing. Di' magpakikaputing niya, manga kataw-taymanghuran, manga guru agama Islam. Kaawn yan palabasan manga ulama dupang, laung niya nagparid pa laung niya si Imam Shafi'i sa Makkah, sa pagmauluran. Manga karupangan, Allahu Akbar. Laungun niya in manga manusiya', in way panghati, na kita ba laung niya, kita ba laung, nagparid pa. Allahu Akbar. Hangkan na, si Huzaifa, nakalektur ku kaniyu, laung sin Huzaifa, "Ya Rasulullah, habiyaini, dayaw sin pag-agama natu'. Dayaw sin pag-ulan natu'. Awn pa dumatung mangi'," laung sin Rasulullah, "Sure, awn pa." Unu yadtu? Laung niya manga ulama ang magdarawa sa harapan naraka. Hadis. دعاة إلى أبواب النار. Laung sin Rasul hadis. Manga magdarawa, manga ulama, utungun kanila harapan naraka.